Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruacdan banɛ liŋ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ pay jɛ kɛn lɛr mɛ. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kä nath tin kɔ̱kiɛn kä ji̱n bä ku subscribe kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. A walɛ cäŋ 24 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr banɛ liŋ ɛ lɛr mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kä Larɛ. Kɛnɛ lɛr mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Egypt. Banɛ lɛr da̱ŋ rɛw ti banɛ kɛ liŋ kä kɛ lɛr Nuɛri. Go̱rɛ jɛ guan ɣöö deri ji̱ pal piny kɛ liɛŋdiɛn kɛnɛ ta̱a̱ danɛ cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱r ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛn liŋ kɛ ɣöö kɛ rik ti la̱t kɛ ro̱diɛn ti go̱r ɣöö dee kä kap cuɔ̱ŋ ɛ wee wä nhiam rɛy nɛn tin kɔn ti lan Nuɛri. Ɛn lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mi ca lat ɛnɛnɛ rɛy wec kä Gambɛlɛ kä Larɛ. Ca pastor yath kɛ wäär. Ɛ nyɔk rɛy wec kä Egypt ca wä Nuɛrä ca jɛ yath bä. Kɛn kɔn banɛ liŋ mɛn dup tin kɔn tuɔɔk kɛ tɔ̱tɔ̱, banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ kuäär duel Kuɔth kiɛ pastor mi ca yath kɛ thok thiaŋ. Yath kɛ jɛ kɛ thok thiaŋ, kɛn it kɔn yath ca lat ɣöö kuec kɛ kɛ kiɛ yath kɛ jɛ kɛ wäär. Riɛk ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛlɛ kä Larɛ Kuer Gäŋ, ca pastor ɛmɔ ca jɛ moc kɛ riɛk. Mɛn kualɛ thiec kɛ palun kɛ ɣöö dee puɔ̱nydɛ derɛ gɔaa, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ kä social media. Nɛmɛ bɛ jɛ lo̱ŋ ni ɣöö dee pastor dee jɛ yath kiɛ dee wut Nuɛrä dee jɛ moc kɛ riɛk, nɔmɔ ɛ kɛl mi dee kɔn liŋ. Ɛn lɛr rɔ̱diɛn ban liŋ ɛ riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Egypt. Rɛy wec kä Egypt tëëkɛ gaat Nuɛri ti ci gaak. Ca gaat Nuɛrä kɛl ca jɛ yath kɛ ŋɔm. Ɛ ram min yieth jɛ ca lat wä gaat Nuɛrä bä. Lo̱kɛ Nuɛri kä rɔ̱diɛn gakɔ. Ɛn mɛn tɛɛr kɛnɛ kɛn gaat Nuɛri da̱ŋ rɛw kiɛ gaat Nuɛri tɔ̱tɔ̱. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ yio̱w ti cɛ dɛn. Ti kɛn a ka̱m dhɔl Nuɛri kiɛ dhɔl Nuɛri tin lɛt kɛn kɛɛl. Ca lat ɣöö jɛn ɛ jɛ la kuäärɔ gua̱a̱th mi lɛt kɛn thi̱n dhɔr jalap. Kɛ ɣöö jɛn jɛ la kuäärɔ kɛ jɛ ramdan ti wi̱i̱ nath, a lo̱ mi bi yio̱w a jɛ ramdan la kul ben a käm na kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th mi ca lat ɣöö jɛn wi̱i̱ la dhɔl a lo̱ pen ɛ dhɔl ti la dhɔl Nuɛri dämani pen ɛ kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö jɛn wi̱lɛ nikɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔni ci kɛc luaac ci cut thi̱n, ca cu go̱r ɣöö dee na nyieny kɛ jɛ ram kɛlɛ danɛ dɔ̱ŋ ci guic ɛn ɣöö ka̱n ka̱m yio̱kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ca lat kɛ jɛ social media. Gua̱a̱th mɛ min kualɛ go̱r ɛn ɣöö bia liŋ, buɔ̱t in cɛ jek ɛn ram mɔ mi la wut gaat Nuɛrä nɔmɔ, buɔ̱t mi di̱i̱t. Cɛ jɛ jek ɛ lo̱ ca jɛ yieth, jɛn ca jɛ yieth gua̱a̱th ɛ wä kä ŋuɛ̈ɛ̈dɛ. Kɛnɛ jɔkdɔ nɔmɔ. Ɛn buɔ̱t cɛ jek ɛ buɔ̱t mi go̱o̱r ɣöö dee naŋ duel wal. Ɛ cäŋ ni mɛn ca lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ɣöö, kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ yio̱w ti cɛ dɛn. Cɛ nyuɔ̱n ɣöö dee tëk dee jɛ go̱o̱r ɣöö ni bɛ bath. Ɛn mɛn kualɛ go̱o̱r kɛ jɛn gua̱a̱th mi kiɛ mɛn thiec kɛ ca lat ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ɛn ɣöö dee jɛ naŋ duel wal. Kɛ ɣöö dee buɔ̱t nɔmɔ dee jakä jaak gɔaa. Kɛ ɣöö ci buɔ̱t ɛmɔ cɛ dee lɛ la duɔ̱ɔ̱r mi diaal riɛk kä jɛ. Ca go̱r ni ɣöö dee lɛr ni dee thop kä nɛy diaal kɔn ti nhɔkɛ jɛ ni ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛ gat Nuɛr nɔmɔ kɛɛl. Kɛ kui̱ riɛk mi naan cɛ jek, ɛ cäŋ ni mɛn ca jɛ lat ni ɣöö i̱ cɛ yio̱w nath i̱ cɛ kɛ wil kiɛ cɛ jɛ naŋ, ca jɛ dee guic ɣöö dee li̱w kiɛ dee tekɛ riɛk. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ riɛk da̱ŋ rɛw tin ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla kä Larɛ Kuer Gäŋ kɛ kui̱ pastor kä Nuɛri mɛn ca yath. Ɛ nɛy ti guic kɛ bä ɛn ɣöö kɛn kɛ Nuɛri kɛnɛ kui̱ dhol Nuɛri mɛ naan ɛn ca yath kä Egypt. Ɛ nɛy ti la Nuɛri bä kɛ duɔ̱ɔ̱p daan dee Nuɛri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ɛ jɛ riɛk daan dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäth in tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ɛn cieŋ ti̱ti̱ kɛ cieŋ ti go̱r ɣöö dee ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛ lɛr daan dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal. Bye bye.